біздің челленджімізде каналымызға қош келдіңдер. Бізде бүгін қиялдағы пицца челленджі. Бұл жерде біз деген қиялымыздағы пиццаны істейміз. Ол үшін біз ең алғашымен мына қағаздарға сандарды жазып шығамыз. Содан соң мынау ыдыстарға мына заттарды қосатын боламыз. Яғни олар әмендеміз, кукуруз, нутелла, помидор, огурцы, чили, кетчуп, колбаса, сыр. Колбаса, сыр. Бар. Енді жазып бастаймыз. Мен жазуды аламын. Мен сұраймын. Жұмбақтың жауабын комментарияға жазып кетіңіздер. Жұмбақ мынандай. Арық ат қарны қабысқан, бір қойды ішіп тауысқан. Ол не? Олар Ася? Жоқ. Ендіше достар, білсеңіздер комментарияға жазып кетіңіздер. Комментарияға жазып кетіңіздер. Лайктарыңызды аямаңыздар. Және подписаться батырмасын басыңыздар. Мен болдым. Достар, нутелла мен пицца қалай кетеді екен? Қазір енді көреміз. Мына чили қатташы маған түспесе болды. Маған тек қана сыр мен колбаса түссе күшті болатын еді. Маған солар да түссе күшті болады. Жоқ, маған деді. Ал сонымен мен стақандарға нутелланы салып жатырмын. Екі қасығын салып болдым. Ал енді қайсысын саламыз? Чили салайық. Ол өте ащы. Ащы. Егер пицца түсетін болса, аузымыз ащы еді. Бұл ойын қызық болады. Сондықтан бізден алыстамаңыздар. Ал енді әмендерімізді салай берейік. Әмендеріміз пен пицца қатты тәтті болып кететін сияқты. Оны да көре жатамыз. Түсі пиццамыз тәтті шоколад болайын деп тұр. Ал онда колбасаларды сала берейік. Мен помидорды тураймын. Ал енді қиярды салайын. Достар, кеше маған апайым әдебиеттік оқудан үй жұмысына бір тапсырма берді. Мен деген оның жауабын білмедім, Google-дан іздедім, таба алмадым. Егер білетін болсаңыздар, комментарияға жазып кетіңіздер. Ол осындай болды. Ел бар екен. Ол жақта бір жылда екі ақ мезгіл болады екен. Мен ары ойландым, бері ойландым, сөйтіп Антарктика деп шештім. Ал егер сіздер деген бұның жауабын білетін болсаңыздар, комментарияға жазып кетіңіздер. Мариямның және менің тапсырмаларымызды комментарияға жазып кетіңіздер. Ал ондай болса, лайктарыңызды аямаңыздар және де бұл видео қызық болып жатса, соңына шейін көріп, каналымызға тіркеліп кетіңіздер. Ал мен бұны мен заттарды салып бітіп қалдым. Қазір сырды кесіп жатырмын. Сырды салайық. Міне, мына жерде нутелла, чили, M&M's, помидор, қияр, сыр және колбаса. Қазір не саламыз?
Қазір кукуруз салатын боламыз. Біз сонымен қазір кукурузды саламыз. Кукуруз бен пицца дәмді кетем екен. Комментарияға жазып кетіңіздер. Ал жетектеген ойдамын. Енді барлығын салып болдық. Қазір Омар мен Мария екеуін айналдырып қоямыз да, мен олар таба алмайтындай сандарды қойып шығамын. Ал енді шекет қалбаса түсек үшті. А мен деген чили түс қалса не олар екен олаптым. Сонымен біз үстіп сандарды қойып дұрыстап қойдық. Ал енші екеуі алдыға қарай берсін. Кім берсін? Сульфа. Сульфа. Сегіз. Ал сегізді ашып көрейік. Бізде әміндіз. Бірінші біз кетчуптарымызды қойып алайық. Ал жағыңдар. Достар, мен пиццаны өзім бірінші рет дайындап жатырмын. Сол үшін мен бір нәрсе қате кетіп қала ма деп уайымдап жатырмын. Ал енді Омар сен әмінден сонда. Шоколад болайын деп тұр. Ал енді мен алма кетті домалап деп істеймін. Қайсына түсен, соны алам. Алма кетті домалап, көше бойын жағалап, кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Үш. Ал көрейік. Калбаса. Көрсін. Мінекі. Калбаса. Сен жағыңыз. Айтқанындай маған калбаса түсті. Күшті болып шығайын деп тұр Мариян. Ал енді мен. Алты. Алтыншы санда нутелла. Менде шоколад болайын деп тұр. Нутелла әмімдерімізбен қандай пицца шығады? Мәссе. Мен қазір көремін. Мен қазір тағы да таңдайтын кезде алма кетті домалап деп істейтін боламын. Қашылым мала шығу. Дейсіңдер қайсыз. Дәмі қандай болайын деп тұр, шың қалем болайын деп тұр. Мен қазір көрем, бағына мен етсейдім. Енді алма кетті домалап деп істейдім боламын, таңдайдым боламын. Алма кетті домалап, көше бойын жағалап, кім алманы табады, сол ойынан шығады. Бес. Бес. Неше санды қараймыз? Горох түсті бізге. Ал, енші көрек. Сен жаңыз. Сен көпін нәрсе ойнайды. Мен қатеп шоколад болады. Сен кі. Мен енді білмей ұндан қалай жетмейді. Мені Марияның сосынында айтаны көрейм. Алма кетті домалы, көше бойы жаңалы, кім алманы табады, сол ойынан шығады. Бір. Ал, енді бірді көреміз. Та-да! Сыр! Сыр түсті, наконец-то! Бірақ шоколад пен сыр! Жарасы ма екен? Жараспайды. Көреміз. Не үшін? Жақсы келе жатыр. Дай. Шоколад.
шыққан қалған бері. Мен сүйірім бі? Енді Омардың қиялындағы пицца де олаймын бұны. Мен шоколад ба? Бұл? Пицца емес бұл, шоколад. Мен бірді таңдауым керек еді. Саған күштеу. Мен таңдай беремін онда. Ол деген айтамын. Ал макетті домалап, күші бойын жағалап, кім алманы табады, сол ойыннан шығады. Екіні аламыз. Чи! Ау! Сенің күшті деген деп тұр? Жоқ, маған жаман ашы болады. Сен қалбасамен болған кем? Қалбасамен болса да жаман ашы болады. Кем жерлер анау? Өзіне ашы болады. Болып тастар. Ішінде бәрі қолында. Анмен. Тоғыз. Тоғыз. Кукуруз. Не ол кетті. Осын бәрімді ала жем өре. Енді мен қандайым. Алма кетті домалап, көші бойын жағалап, кім алманы табады, сол ойынан шығады. Жетінші санды аламыз. Ішіне ағұртсый. Дұрыс қалды. Енді сенде помидор. Ағұртсый түскені. Достар, мен өзімнің қалағанымдай пиццаны істей алмадым. Бұның ішінде қалай атауға болады бұны? Бұның ішінде M&M's бар, Nutella бар, сыр бар, кукуруз бар, помидор бар, микс пицца сияқты. Ал менікі ойдағыдай шықты. Бірақ чили қосылмағанда күші болатын еді. Алма кетті домалап деп таңдаған күші болды. Енді пиццаны әзірлейік. Дәмін көреміз. Көріп. Достар, біз қазір мектепке барамыз. Бұл біздің асымыз болды. Енді қазір көреміз. Маған кесіп берем, жатыр. Қазір көремін. Дәмді екен. Күшті шықты. Тек қана чили болмаса, аузым ашымайтын еді. Ай, аузым. Ашпатыр. Жаман ашы екен. Омай күл. Дәмді ма? Дәмі жоқ дейді ба. Біресе тәтті, біресе үлгірім. Құлды оларым дәмі шығыл жатырма? Иә. Әмімдіңіз? Әмімдіңіз? Менікі ойдағыдай пицца шықты. Бірақ чили жоқ болса, күшті болады. Әмін күрі. Әжірім, ыстық бұл көрі ма? Мәнім жақса болады. Күшті шықты. Ал, достар, біздің видеомызды осы жерге дейін көргендеріңізге көп-көп рахмет. Видео қызық болды деген ойдамын. Каналымызға тіркеліп, лайктарыңызды да аямаңыздар. Енді, қош, сау. Сау болыңыздар. Пока.